Зусім няшмат часу застаецца да надыходу лета, самай гарачай пары не толькі па календары. Мноства людзей збярэцца ў далёкія краіны і блізкае замежжа. Адпраўляючыся ў такія падарожжы, не варта забываць аб уласным здароўі і лепш застрахаваць сябе ад захворванняў і траўмаў за мяжой. Адпраўляючыся на адпачынак або ў дзелавую паездку, не хочацца думаць аб дрэнным. Але банальная прастуда можа даставіць непрыемнасці. І таму пры падарожжы ў многія, асабліва шэнгенскія краіны, набыццё страхавога поліса з'яўляецца абавязковым. Если это обычно наши страны, как Россия, которые очень часто посещаем, Украина, то страховая сумма 10 тысяч долларов, то примерно взнос будет около 5 долларов. Страны с дорогим медицинским обслуживанием, такие как Япония, США, Канада и Израиль, то на страховую сумму 70 тысяч долларов, то страховой взнос составит 48 евро. Пры набыцці страхавога поліса варта паведаміць агенту, ці збіраецеся вы актыўна займацца спортам. Адзначым, што пералік страхавых выпадкаў на сённяшні дзень шырокі. Стоматологические расходы для снятия сильной боли, но ни в коем случае это не лечение зубов, расходы на экстренную медицину, расходы на необходимые лекарства, но эти лекарства должны быть не просто так, а прописаны врачом, и должно быть направление на эти лекарства. Юридические расходы со страховым только случаем, которые входят, и расходы на связь для того, чтобы связаться со страховой компанией. Расходы на репатриацию и возвращение тела на родину в случае смерти и расходы на возвращение несовершеннолетних детей застрахованного гражданина в случае наступления страхового случая. Нягледзячы на гэта, вам могуць адмовіць у аказанні дапамогі, калі пры захворванні або атрыманні траўмы вы знаходзіліся ў стане алкагольнага або наркатычнага ап'янення. Існуе і спіс выпадкаў, якія не пакрывае страхавая кампанія. Расходы на лечение хронических, психических и гинекологических заболеваний, расходы на лечение заболеваний, передающихся половым путем, расходы на стоматологию, за исключением снятия острой боли, расходы на пластические операции не являются, расходы на аборт не являются и расходы на лечение травм вследствие стихийных бедствий, ядерного взрыва и военных действий. Нават набыўшы поліс, многія не ведаюць, як правільна паступіць пры надыходзе страхавога выпадку ў іншай краіне. І тут галоўнае не панікаваць, а дакладна прытрымлівацца інструкцыі. На страховом полисе указаны телефоны наших ассистентов. Там и по этому номеру вы набираете, и вам нужно обязательно знать номер полиса, фамилию, имя, отчество и контактный телефон. Там нужно отправить. Наш ассистент подскажет, как правильно вам нужно поступить. Отправляясь за границу, приобретайте договор добровольного страхования от несчастных случаев, болезней на время поездки за границу.